Bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe, égale musabe icyo mugomba cyose, kizobabera kure. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati: "Wumva ugomba gukira?" Ni mugwayi. Mugira mwumvirize ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana. WhatsApp yiwe ni 76 96 96 96, 76 96 96 96. Bagenzi banje. Kaze cyane muri uyu mwanya mwiza, muri uyu mwanya w'amajambo y'Imana, aho twizeye ko muri benshi cyane muri ko murakurikirana ano majambo y'Imana, kandi turazi ko benshi mama mudushingira intahe ko muri ko murafashwa. Nk'uko bavyumvise, mukaba muri kumwe na Pastor Jackson Nkeshimana. Amajambo tuza kuvugana ko n'amajambo yanditse mu butumwa bwiza bwanditse na Luka, igice cya 19, duhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo w'9. Turasoma mu izina rya Yesu. Ashika i Yeriko, ariko arahaca, hari umuntu yitwa Zakayo, yari umutoza kori mukuru kandi yari umutunzi. Agerageza kuraba Yesu ngo amenye uwo ari we, bimwankira kubw'ishengero kuko yari mugufi. Arirukanga aja imbere, yurira igiti cyitwa umusokomora ngo amurabe, kuko yagira ace muri iyo nzira. Yesu ahashitse ararangamiza, aramubarira ati: "Zakayo, ururuka n'ingoga, kuko uwu munsi nkwiye kurara iwawe." Yururuka vuba, amwakirana akanyamuneza. Babibonye bose baridodomba bati: "Ko yinjiye kurarira umuntu umunyabyaha?" Zakayo arahagarara, abwira Umwami Yesu: "Raba Mwami, umugabane w'itunga ryanje ngira ndawuhe aboro, kandi umuntu wese nagunze ndabimurihe kane." Yesu amuvuga ko ati: "Uyu munsi agakiza gashitse muri iyi nzu, kuko ubu nawe ari umwana wa Aburahamu." Imana ihabwa icubahiro. Ego, ijambo tuza kuvugana ko ni ijambo rivuga riti: "Ugiye kwishurwa imbere ya bose." Ugiye kwishurwa imbere ya bose, niryo jambo tugiye kuvugana ko kuri uno munsi. Ehe, ndakwereke uyu Zakayo. Zakayo yari umutoza kori kandi yari umushefu, yari umukuru, kandi yariba kumbure mu matike, yariba mu buryo ubu canke ubundi, kuko yaravuze ati: "Abo nivye ngiye kubasubiza inshuro zine." Bisigura ko yari yarivye mbere, kandi nivyo yari yivyemo kumbure ashobora kuba yari yabikozemo urudandazwa kugeza aho vyunguka cane, kuko ntiyari gushobora kubigwizamo inshuro zine mu gihe atafise ibindi, afise ivyo nyene yivye. Kandi umuntu ivyo afashe kumbure aba yarabikonsomye, vyaraheze. Bisigura ko yari amaze kugira nk'urudandazwa canke ikindi kintu gituma ubwo buryo bubandanya butera buja imbere. Zakayo yari umutunzi kandi yari umushefu mu batoza kori, ngo yari umutoza kori mukuru. Ariko kandi hariho n'abandi bantu b'intungane, batari abapagani, batari abatoza kori, batari abantu bakora ibibi, ko muri ico gihe umuntu umutoza kori yaboneka nabi mu kibano. Hari abandi bantu bari bameze neza. Yesu avuye i Yeriko ariko ararengana, abantu bitwa ko bameze neza, Abasadukayo, Abafarisayo n'abandi bantu batandukanye bo mu Bayuda, bagenda bari inyuma ya Yesu, bagenda bakurikira Yesu, bazi neza ko bisanzwe kuba bari kumwe na Yesu, baryoherwa kuraba kumbura ikanzu yari yambaye. Kumbure ntihabuze uwari agiye kuraba gusa ingene ugutwi kwiwe kumeze, canke akaraba ingene ibirato vyiwe bimeze, canke ugasanga umuntu wese afise ico yagomba kuraba. Ariko Zakayo wewe sico. Zakayo aje inyuma, abonye ko ari Yesu, aca agomba kumenya uwo ari we. Biramutera amatsiko. Ariko kubera yari mugufi, nubwo hari abamubesheye Zakayo, ari abantu bubu mugabo atari bo, atari abanditse muri Bibiliya, abubu baramubesheye Zakayo ngo yabaye mugufi kubera ivyaha, aho abantu bose bagufi bose baba bafise ivyaha, cyangwa abantu barebare bose baraba batagatifu. Ariko baramubesheye. Zakayo ntiyabaye mugufi kubera ivyaha, yabaye mugufi kubera ariko yaremwe. Hariho abantu baremwa ari bagufi, hariho n'ababa barebare, hari ababa banini, hari ababa bato bato. Ivyo ni ibintu bibaho. Si we wa mbere abaye mugufi, oya. Abantu bama birashoboka abantu bakaba bagufi. Zakayo rero yari mugufi nk'uko bisanzwe abantu bashobora kuba bagufi. Zakayo aripfuza kumenya uwo muntu uwo ari we. Nk'uko nawe ushobora kuba wifuza kumenya ibya Yesu, ukifuza kumenya ingene ivy'Imana bimeze, ukifuza kumenya gushika hirya no hino. Zakayo mugabo, nubwo yari afise kwiyumvira kumenya Yesu uwo ari we, ingorane yari afise we ntiyari ayizi. We yari azi ko akeneye kumenya Yesu uwo ari we, mugabo ingorane yari afise ingorane y'agakiza. Nta gakiza kari bwinjire mu nzu yiwe. Yari akeneye agakiza, nico yari akeneye. Mugabo nubwo yari akeneye agakiza, ntiyabona ko yoja kurondera Yesu kubw'agakiza, yabona ko yoja kurondera Yesu kugira ngo amenye uwo ari we. Nawe ushobora kuba ukeneye agakiza. Ariko ugasanga we ntubona ko ukwiye kurondera Yesu kubera agakiza, ukumva umenga urondera Yesu kubera rya tongo, kubera rwa rudandazwa, kubera za ngwara. Nivyo, Yesu araza kugufasha, uraza gukira za ngwara, ariko kandi cyane cyane Yesu akeneye kuronka agakiza. Zakayo ariruka, ariruka, ariyumvira ati: "Naho nobaje imbere aba bantu." Murazi umuntu ari mugufi n'amaguru usanga ari magufi, yirutse ntibaze ko yiruka rwose cyane ngo asige benshi. Yarirutse abaja imbere ko Yesu yariko aragenda, araca kw'ibarabara canke mu nzira ariko aragenda. Zakayo aca yurira igiti, aca agenda arurira igiti. Yuriye igiti avuga ati: "Aha agenda aza kumubona wese." Mugabo icyatangaje ni uko abo bose bari kumwe na Yesu nta n'umwe tumva hari icyo Yesu yoba yavuganye nawe. Oya, nta n'umwe tumva ko hari icyo Yesu yavuganye nawe. Ariko igitangaza, tuza kubona Yesu abwira Zakayo ati: "Zakayo, ururuka, uno munsi nza kurara iwawe." Ni ukuvuga abandi bose nta n'umwe Yesu yavuze izina, ntibyanditse nga nimba yari babwiye batavyanditse, je ntabyo nzi. Mugabo twe dusoma ivyanditse, Yesu nta n'umwe yavuze izina mu bari baraho, mugabo yavuze Zakayo wenyine, kandi ari we yari mugufi muri bose, kandi ari we yaduze igiti muri bose. Zakayo aza kwishurwa imbere ya bose. Yesu ashimwe. Nawe ugiye kwishurwa imbere ya bose, vuga uti amen. Wowe ugira ukwizera. Zakayo yaragize ukwizera ati: "Je nurira iki giti, je ndaza kumubona Yesu, kandi ndaza kumenya uwo ari we." Kandi koko yaramenye uwo ari we. Uretse no kumenya uwo ari we, yaciye aronka agakiza. Yesu aca avuga ati: "Jewe nza kurara iwawe." Abandi bose bari ngaho ati: "Ati nibiki ko agiye kurara kuri uyu mutoza kore, kuri uyu munyabyaha, kuri uyu mupagani?" Barafise amazina baguhaye, ariko ntikizobuza ko Yesu akwishura. Vuga uti amen. Barafise uko bakuzi, barafise uko bakwise, barafise uko bakugize, barafise uko ikibano kikuzi. Yesu ashimwe. Barakononeye dosiye, usigaye uzwi nabi imbere y'umukoresha, usigaye uzwi nabi imbere y'abo mukorana, usigaye uzwi nabi imbere ya bosi wawe, usigaye uzwi nabi imbere y'abana bariya. Ariko ibyo ntacyo bikugira, ntikibuza ko Yesu ashobora kukwishura, ntikibuza ko Yesu ashobora kugukorera igitangaza, ntikibuza ko Yesu aza guseruka mu buzima bwawe, ntikibuza ko Yesu aza kwiyerekana ko ari Imana mu buzima bwawe, ntikibuza ko na ya ngwara ikira, ntikibuza ko na rya tongo uritsindira, ntikibuza ko na bya bindi uza kubishikako. Yesu arafise umugambi wo kukugirira neza. Mbere unashaka agomba kugirira neza kurusha ibyo wiyumvira. We ibyo wiyumvira ni bito cyane kurusha ibyo Yesu agomba gukora. Zakayo yiyumvira gusa kumenya Yesu uwo ari we, icyo cyonyine. Ariko Yesu nawe yari afise umugambi wo gusangira na Zakayo, kumuha icata, kumuha urabona gusangira n'umuntu akomeye ni ibintu bidasanzwe. Hajya umuntu asangiye n'umuntu akomeye, urazi ingene agenda yihaya mu quartier ati: "Jewe buriya de quartier twasangiye, canke nyumba kumi twasangiye." Asangiye n'uwuruta ngaho, urumva ko aca nabipiblia kuri statut WhatsApp. WhatsApp rero ni hatari, aca abishira kuri statut canke kuri Facebook, akerekana, akakubita n'aka selfie ariko asangira n'umukuru. Bwana saide sana. Zakayo yarasangiye na Yesu, Imana nzima. Yesu acarara kwa Zakayo, ambwira ati: "Je nza kurara iwawe." Kandi barasangira, abantu bose baratangara ati: "Ya ya ya ya, wa muzakayo tuzi w'umusuma karuhariwe, yiba abanyagihugu, akiba amatike, agakora amatike abiri abiri, agakora sinzi ibiki na biriya." Uko abantu bakuzi koko birashobora kuba ari uko nyene, ariko niwihana birahinduka. Vuga uti amen. Zakayo yarihanye, mbere arasubiza inshuro zine. Ntacyo byari bitwaye, iby'akahise biba birangiye. Yesu ashimwe. Abantu bashobora kuguma bakubonamo muri bya kahise, ariko Imana itakikubona muri kahise, Imana ikubona muri kubu na kazoza. Hari icyo Imana iguteguriye kandi cyiza, ntugire ubwoba rero. Ugiye kwishurwa imbere yabo. Ego cyane. Bobo bigira ngo ni abatagatifu basana, bakigira ibintu bya hatari, ariko badashaka kumenya Yesu uwo ari we. Bakaba bazi idini ryabo gusa uko rimeze, bakaba bazi amategeko y'idini n'ibyagezwe by'idini n'ibindi, ariko badashaka kumenya Yesu uwo ari we. We niwironderere Yesu, ushake kumenya uwo ari we. Umaze kumenya uwo ari we, n'agakiza karinjira mu nzu yawe, kandi uzosangira na Yesu. Bazovuga baruhe, bareke, bagire gute, ariko uzoba wishuwe na Yesu. Vuga uti amen. Hari ibyo Imana iguteguriye rero, hari ibyo iriko irategura mu buzima bwawe, kandi ntugire ubwoba. Ivyo byose Yesu ariko arakora, ariko arabikora kugira ngo bikuzanire neza. Zakayo ashobora kuba yaguma yiyumvira ati: "Je kubera iki ndi mugufi?" Iyo ataba mugufi, we wibaza ko yari kurira ku giti? Kandi iyo aturira ku giti, wibaza ko Yesu yari kumubona? Buri ico kibazo urimo nico gituma Yesu akwishura. Ico kibazo nyene, ico kibazo umazemo iminsi, ico nyene nico Yesu azocamo kugira ngo akwishure. Ico nyene nico Yesu azocamo kugira ngo ibyawe bigaragare. Ico nyene nico Yesu azocamo kugira ngo inyishu yawe igaragare. Ndakubwire, abantu baguma bagutwenga bivanye n'ikibazo urimwo. Ntawuzi kumbura aciye impande y'umuntu Zakayo, abantu bose berekana ati: "Heraba uyu muntu mugufi, heraba," canke nyene bakanamuterura. Sinzi ko ubugufi biwe bwareha gute, ntawuzi amasantimetero yapima, sinzi ingene yapima, ariko ubugufi bwiwe bwari bwabaye ikibazo. Kumbure abantu bose bari bazi ko ari mugufi. Iyumvire umushefu w'abatoza kori, sinzi ingene nko ngaha twomwita, mugabo abatoza kori, umushefu w'abatoza kori, ukamubona ngo yarirutse aruriye ku giti, yaremeye aca bugufi, arurira ku giti kugira ngo abone Yesu, amenye Yesu, amenye ibyo Yesu arimo, amenye Yesu uwo ari we. We ntibigutera isoni ngo urumva ngo ndi umushefu, ngo ku kazi ndi umushefu, ngo iby'ubushefu bishire hasi, urondere Yesu, umenye uwo ari we. Ibyo bizogufasha kandi biraza kugufasha. Agakiza karaza kwinjira mu nzu yawe, n'aya mitwaro yawe iraza kwishurwa. Mbega wowe wibaza ko ufise imitwaro minini cyane irusha abandi bose, kandi Yesu yama abishuye? Erega n'abapfuye Yesu arabazura. Wewe wibaza ko ikibazo ufise ari kinini cyane kiruta ibibazo byose bibaho ku isi? Oya, icyo kibazo ufise kirasanzwe. I'm sorry, ikibazo ufise kirasanzwe, kuko hari n'abandi bafise ikibazo nk'ico, hari n'abandi bafise ikiruta ico. We ureke kurira, we urondere kumenya Yesu uwo ari we. Ego cyane. Ukeneye kumenya Yesu uwo ari we, unyandikire message canke umpamagare. Yes, urashobora kunyandikira kuri WhatsApp cyangwa ukampamagara kuri telefone isanzwe, 76 96 96 96. Urazi ko turiko turavuga, kandi ufise umutwaro uca unyandikira ubunyene bunyene kuri 76 96 96 96. Ndagusengere, Yesu akugwanire. Ushaka kumenya Yesu uwo ari we, ndagusengera. Ukeneye ko ukira ingwara, ndagusengera. Ukeneye ko inyishu yawe igaragara muri bya bibazo ufise, ndagusengera. Nta kibazo na kimwe kiriho kitagira inyishu. Yes, Yesu arazi byose, kandi ibibazo ucamo byose, ingorane zose ucamo zose, Imana irazizi, kandi kuba izizi irazi inyishu yazo. Irazi inyishu yazo. Nico gituma utogira ubwoba, nico gituma utojugumira, nico gituma utokwiyumvira kwiyahura. Hari umaze gufata ingingo avuga ati: "Je ngira niyahure." Ugira wihora ubusa, ndugu yangu, ugira wihora ubusa. Kuri ico kibazo nta uzi coba gisigaje umunsi umwe canke amasaha canke iminota. Kongera mpave nsenga, kandi ndazi ko hatabura baza kwishurwa uno munsi nyene. Ego, n'abandi bakagenda bishurwa pole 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 pole, ariko kandi uno munsi Yesu araza gukorera igitangaza. Avuga uti: "Amen." Abo yama yakoreye ibyiza ni benshi cyane kandi benshi gose. Nawe uje muri uwo mutigiri, Yesu aguhezagire. Reka mu kanya inyuma y'aka karirimbo tuce dusenga. Ukuboko cyane, fata ukuboko. Haleluya! Yesu amfitiye kazoza nziza, nanjye nzomugendanira, ngere ikirenge mu ciwe. Amen. Haleluya! Ndagukunda cyane Yesu, nzokugendanira, nzogukurikira. Ndazi neza ko uzonshitsa mu ijuru. Amen. Barakoze cyane rero aba bana bo mu ishengero rya Pantekote mu Kamenge kuri aka karimbo kabo keza cyane. Nizere ko gashoboye gutuma mugira ibihe byiza. Radiyo yanyu, Radiyo Ibyizigiro. Uyu mwanya rero tugira dusenge, dusengera imitwaro yose muri ko murandika. Ndabutse ko ari kuri 76 96 96 96, ni ukuvuga 76 96 96 96. Tugira dusengere imitwaro yanyu yose, imitwaro yanyu yose, maze twizere ko Yesu azabwira icyo akoze. Reka dusenge. Mwami Yesu, mwamugororotse, Mana dukunda, Mana tubabaye, ugira neza ku byiza wamudukorera, ugira neza ingene wamutwitwararika. Ndagushimiye ku bwa mwene data, uramuzi kandi uramusobanukiwe. Ndamukweretse Mana ikibazo afise, ndakweretse Mana umutwaro amaranye igihe, ndakweretse Mana umutwaro amaranye imyaka. Mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete, ndirukanye ingwara iyo ari yo yose yoba yamufashe. Mu izina rya Yesu Kristo, ntacyo bitwaye ikiringo cyose amazemo muri ico kibazo, ndirukanye ibibazo byose afise mu izina rya Yesu Kristo. Kubw'ububasha bwawe Mana yakwizeye, ijambo ryawe twarisomye ryadusiguriye neza ko Zakayo wahavuye umwishura imbere y'abandi. Uyu mwene data nawe aragize ukwizera. Mwami, ndizeye ko ubona ukwizera kwiwe ingene guhagaze neza. Mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete, turahagaritse ingorane zose zamuteye mu izina rya Yesu Kristo. Ndinjiye Mana imbere yawe Mana, ndakwereka ikibazo cy'uyu mwene data kijanye kumbure n'amagara yiwe atameze neza. Papa, yarivuje henshi, yarivuje hirya no hino, yaragerageje uko ashoboye kose, ariko ntibyakunze bivanye n'impamvu izi canke izindi. Ariko kubw'ubushobozi bwawe, kubw'ububasha bwawe, kubw'inkomezi zawe Mana, ndazi ko ubishoboye n'urukundo rwinshi udukunda. Ndagusabye Mwami ko umukiza mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete. Iyi ngwara ndayikankamiye mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete. Wa ngwara wenda kubwiye ati muvemo mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete. Wa ngwara wenda kwirukanye mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete. Wa ngwara we, nta bubasha ufise kuri uyu mwene data mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete. Ndirukanye ingwara aho ifatiye hose mu izina rya Yesu Kristo, mu maguru, mu mafyigo, mu maraso, mu mutwe, mu maso, aho ariho hose ingwara yafatiye ndayirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagaye ububasha budasanzwe bukiza mu izina rya Yesu Kristo, bwinjire mu isokoro, bwinjire mu magufa, bwinjire hose aho ari hose Mana, mu izina rya Yesu Kristo. Ingwara ihagarare mu izina rya Yesu Kristo. Ntacyo bitwaye ingwara uko imeze kose, ububasha bwawe Mwami burashoboye gukora ibihambaye n'utwumiza mu izina rya Yesu Kristo. Ndahamagaye kugira neza kwawe, ndahamagaye kwitabwaho n'ijuru kwawe mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazarete. Uyu mwene data aronka urukiza ruvuye. iwawe mu izina rya Yesu Kristo Munyanazarete. Ndaguhamagaye, Mana, kugira ngo wiyerekane nk'Imana. Ndakweretse ubu nawe afite umutwaro, ashobora kuba ari umutwaro ujyanye n'ibindi by'ubuzima. Mana, byose ndabishyize mu biganza byawe, kuko ndazi ko atamudogiteri arusha wewe ubudogiteri. Mu izina rya Yesu Kristo, ndaguhamagaye kugira ngo umukize, ndaguhamagaye kugira ngo umwitwararike, ndaguhamagaye kugira ngo umutabare. Mwami, mu izina rya Yesu Kristo Munyanazarete, mutabare. Mu izina rya Yesu Kristo Munyanazarete, mugwanirire. Mu izina rya Yesu Kristo Munyanazarete, mube hafi. Mwami, ehera abamaze igihe arira, ehera abamaze igihe yihebuye, ehera abamaze igihe ayabwirwa amajambo agoye kandi ateye ubwoba. Mu izina rya Yesu Kristo, ndamusabiye, Mana, kugirirwa neza. Ndakweretse urugo rw'uyu mwene data, Mana, ehera aba rurasambutse. Ndaguhamagaye, Mana, kugira ngo urusubize ku rutonde. Mu izina rya Yesu Kristo, ibitashoboka bishoboke. Mu izina rya Yesu Kristo, ibyari byananiranye bishoboke. Mu izina rya Yesu Kristo, wiyerekane kuri Imana mu buzima bwiwe. Mu izina rya Yesu Kristo, ndakweretse aba bana bama basabira ababyeyi babo ko bokizwa. Mu izina rya Yesu Kristo, ndabasabiye, Mwana, ko ugirira neza ababyeyi bagakizwa. Ndakweretse n'aba babyeyi bipfuza ko abana babo bokizwa, nabo nyene ndabasabiye uko. Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, ndasengera uyu mwene data ke n'ivy'agakiza. Mana, mu izina rya Yesu Kristo, mugirire neza. Mana, umuhe guharigwa, umuhe gutera imbere, umuhe gukurikirana ivy'ijambo ryawe. Mana, ashike ku rugezo ugomba. Mwami, ndakwizeye. Mana, ndakwizigiye kandi ndizigiye kuza kubikora. Ni mu izina rya Yesu Kristo, Umwami n'Umucunguzi wacu, amen. Nshuti mukunzi uriko uradukurikirana, ndagushimiye ko wadukurikiranye. Ndizera ko Yesu yagukoreye igitangaza. Nimba hari icyo Imana yagukoreye muri uyu mwanya twari turasenga, cyangwa undi mwanya twari ko turasenga, kuko ikiganiro murazi ko cyamaho, nimba hari uwundi munsi twari ko turasenga Imana ikugira igitangaza, ndagusabye uze unyandikire message kuri telefone ya 76 96 96 96. Bikunze urashaka kundungikira audio kuri iyo WhatsApp nyene, kuri iyo WhatsApp y'izo nimero 76 96 96 96. Tuca dusoma intahe z'abishuwe. Ndizera ko Yesu yakugiriye neza kandi aza kubandanya kugirira neza. Inyuma y'aka karirimbo rero, tuca dutangura gusoma ama message y'abishuwe. Yesu aguhezagire. Bwana, ujitukuze mbele ya adui zangu, vile ulivyojitukuza kwenye bahari ya Shamu. Bwana, ujitukuze mbele ya Bwana, ujitukuze mbele ya watesi wangu Baba. Bwana, ujitukuze mbele ya adui zangu, vile ulivyojitukuza kwenye bahari ya Shamu. Bwana, ujitukuze mbele ya adui zangu, vile ulivyojitukuza kwenye bahari ya Shamu. Wana Israeli wakavuka, jeshi la Farao likaangamia. Wana Israeli wakavuka, jeshi la Farao likaangamia. Tukuka, tukuka, tukuka Baba, tukuka mbele ya adui zangu, tukuka, tukuka Baba, tukuka mbele ya watesi wangu, tukuka, tukuka Baba, tukuka, shuka, shuka, shuka Baba, shuka, shuka unisaidie, sisi wana wako Baba, tunaangamia, wewe kimbilio letu, wewe tegemeo letu, haleluya. Tukuka, tukuka, tukuka Baba, tukuka mbele ya adui zangu. Turageze rero muri wa mwanya mwiza wo gusoma ama message yanyu. Barakoze cyane aba baririmbyi baturirimbiye akarimbo keza cyane, sabahezagire. Uyu mwanya rero ni wa mwanya wo gusoma message y'abishuwe, aho mutwandikira kuri 76 96 96 96. Urashobora no kutwandikira message kuri WhatsApp izo nyene, urashobora kutwandikira kuri WhatsApp izo nyene cyangwa ukaturungikira audio. Cyane cyane kuri WhatsApp uturungikiye audio biradushimisha cyane gose, ko turiyumvira ijwi ryawe bikaturyohera. Ni ukuvuga ko nubwo twaba twaragusengeye uwundi munsi ukabona igitangaza cawe, uca uturungikira message. Reka dusome izi message bariko batwandikira. Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, mwarakoze kunsengera kuko naguma ndonka amanota mabi mu ma interro, mugabo iyo twakoze kuri uyu wa kabiri narayitoye cyane, mukomeze kudusengera." Oh, Imana ishimwe cyane ko yamukoreye igitangaza, akaba ariko arabona amanota meza mu ma interrogation. Undi nawe ati: "Yesu ashimwe, ubu naronse akazi, ejo hahise mwarakoze kudusengera. Nitwa Bigirimana Dionis, mvuka muri zone Muyira." Oh, Imana ishimwe cyane aho imuyira ko Yesu yabikoze twabasengeye. Undi nawe ati: "Ndabaramukije Pastor Jackson, mwaransengeye ndakira, Imana ibazigame, ndi Leonidas Nyabitsinda." Oh, Imana ihabwe icubahiro, Leonidas aho inyabitsinda. Uyu nawe ati: "Imana ishimwe, nari mfise ikibazo none mwaransengeye nkaba narishuwe, ndi Pascal Ibiringa, Yesu ashimwe cyane." Oh, ashimwe gose Pascal. Turacabandanya rero dusoma message zanyu kuri 76 96 96 96, tuyutsa no kuri WhatsApp ko ari izo nyene. Uyu ati: "Pastor na mahoro, numva nuvuga nti Imana ikongere amavuta kandi izoguhe iherezo ryiza ku ijambo wigishije." Turabandanya rero dusoma message zanyu kuri 76 96 96 96. Uyu nawe ati: "Pastor na mahoro, numva novuga nti Imana ikongere amavuta kandi izoguhe iherezo ryiza ku ijambo wigishije kuri WhatsApp ngo kwivumbura. Jewe narimaranye igihe kirekire umutwaro, nariko nsengera, mugabo misi yose 18h mba mfise prière, mu byo nasengera izo saha n'uwo mutwaro warimwo, ariko uyu munsi nasenze ndawushitseko nca ndivumbura, numva ndahevye kuwusengera, ariko umuntu tubana yuguruye phone turyumvirije nca numva ari jewe. Emwe nukuri Imana nyina amahoro igukomeze kandi kuzuze kuramba." Sawa. Oh, urakoze cyane, urakoze cyane. Naho utivuze uwo ari we, Yesu aguhezagire. Nibyo, twama tufise umwanya, twama turungika ubutumwa bwiza kuri WhatsApp. Ubutumwa bwiza kuri WhatsApp, ukeneye ko twoza turakurungikira ubutumwa bwiza kuri WhatsApp, uraca utwandikira kuri izo nimero nyene, kuri WhatsApp nyene, kuri 76 96 96 96, ca tuza turakurungikira ubutumwa bwiza buri minsi yose mu gatondo. Uvyuka usanga ubutumwa bwagutanze gushika mu telefone. Ni 76 96 96 96. Utwandikiye tuca tugushira mu butumwa turungikira ubutumwa bwiza. Urumva rero ko n'ubutumwa bwo kuri WhatsApp bwamufashije. Yesu amuhezagire. Ubundi nawe ati: "Yesu ashimwe, pastor. Mbanje kubashimira ku kungene mwansengeye kare. Siniga ngo bigume mu mutwe, kandi nta mwete nari mfise, ariyo courage. Mukomeze, kuko ubu nsigaye niga kandi bikinjira, kandi ndifuza gushika no kuri doctorat." Oh, Imana ihabwa icubahiro cyane ko iriko iragukorera ibikomeye. Ubundi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96. Nuyavuga ati: "Bite mukozi w'Imana? Urakoze cyane kuri iryo jambo utwigishije, ndatahuye cyane. Yesu akongere amavuta, urahezagiwe. Ndi Prospere mu Ijabe, quartier ya mbere." Ego, Yesu aguhezagire cyane, Prospere. Turabandanya rero tusoma ama message yanyu kuri 76 96 96 96. Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe, pastor. Nari narasubiye inyuma no gusenga, ariko amasengesho usenze arankoze ko numva nduhutse mu mutima. Imana ikongera amavuta, pastor." Oh, murakoze cyane, Yesu abahezagire namwe. Undi nawe atwandikiye kuri 76 96 96 96, nuwishuwe. Avuga ati: "Ndabaramukije, amahoro y'Imana. Ndi Jean mu Rubirizi. Ndashima ko ubu tubuvugana neza n'umufasha wanje. Amasengesho mwadusengeye yaragize neza." Oh, Imana ishimwe cyane, Jean, Yesu aguhezagire. Uyu nawe yatandikiye kuri 76 96 96. Uyu nawe ati: "Jewe ndi mu Marambya. Jewe waransengeye, none Yesu yaraye ankuye mu gasuzuguro, naronse inzu y'iwanje." Oh, amen, amen, amen. Imana ihabwe icubahiro cyane. Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe. Ndi Fidesi kumubone. Mwarakoze kunsengera, ndwaye urubavu no mu nda. Yesu aguha umugisha." Amen, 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 ndawucakiye. Ubundi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96. Yavuga ati: "Pastor Jackson, ndi Claude. Mwarakoze kunsengera, ndumva nasubiye kugira amavuta nka kera. Imana iguhezagire, mushishikare mudusengera." Amen. Ubundi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96. Nuvuga ati: "Shalom, shalom. Ndi Ezekiel. Nararibwa umugongo kandi nkababara mu mutima, none nakize. Yesu ashimwe cyane." Amen, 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 amen. Imana ihabwe icyubahiro. Undi nawe ati: "Imana ishimwe. Ndi Audrey Munyakabiga. Ndashima Imana ko mwansengeye, Imana ica impindurira akazi." Oh, Imana ihabwe icyubahiro cyane. Turacabandanya rero tubasoma message yabishuwe kuri 76 96 96 96. Uyu nawe ati: "Shalom, shalom. Ndakunda Imana cyane kuko nta mutwaro n'umwe ndayihereza ntiwishirwe. Nabonye ukuboko kwayo ibihe byose igihe bari kuransengera. Imana iguhezagire." Oh, amen, amen. Nawe Imana iguhezagire. Turabandanya rero dusoma message z'abishuwe kuri 76 96 96 96. Uyu ati: "Amahoro, pastor. Ndi Claudine Igitega. Ndashima Imana yo mu ijuru ko yampereye umufasha akazi. Imana ibahezagire." Oh, amen, amen, amen. Imana ishimwe ko yumvise gusenga kwacu. Ubundi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96 ati: "Amahoro, pastor. Yesu abane namwe. Mwaransengeye ndaronka akazi." Oh. Yesu ahabwe icubahiro. Ibindi uvuze turaza kubisengera. Uwundi nawe ati: "Namahoro, Pastor Jackson, Yesu nakumpezagirire kumwe n'umuryango wawe. Ndi Dansira, nanje nanezerewe n'isengesho mwasenze. Ndizera nanje ko ivyo nasavye Imana izobikora. Amen." Uwundi nawe ati: "Yesu ashimwe." Ati: "Ndi wimurambya, Yesu nabahezagire kuko naciye nguma ku kazi kuvaho munsengeye." O, Imana ihabwe icubahiro. Uwundi nawe ati: "Amahoro, Pastor, ndashima Imana, mwaransengeye ngwaye umugongo nakize." O, Imana ihabwe icubahiro cyane. Uwundi nawe ati: "Shalom, Pastor, ndi Liber, hama mwaransengeye mfunzwe, ubu ndidegembya. Imana ihabwe icubahiro. Amen." Uyu nawe ati: "Murakoze cyane, mukozi w'Imana. Nitwa Chantal, ndashimiye cyane kuko mwasenze, umugongo warugwaye waciye ukira. Imana ihabwe icubahiro." Uyu nawe ati: "Bite, Pastor, ndi Innocent ibugendana. Ndashima Imana ko yarokoye mutonya wanje bari bamugonze mu ijoro. Imana ishimwe, ntacyo yabaye. Amen." Uwundi nawe ati: "Yesu ashimwe, Pastor, mwarakoze kunsengera, ndi wo mwijabe, ubu nararonse umu fiancé. Yesu abahezagire cyane." Oh, amen, amen. Uyu nawe ati: "Je nitwa Ivan, mba mu Kamenge mu Mirango, nkaba nciye numva ndemurutse ku mutima." Oh, Imana ihabwe icubahiro cyane. Uwundi nawe ati: "Yesu ashimwe cyane, ndi uwo mu Kamenge, ndashima Imana ko yangiriye neza, mwaransengeye ndaronka akazi, ubu ndashima naronse n'ivyo nari maze iminsi nsaba. Imana ibandanye kugirira neza." Oh, Imana ishimwe cyane. Uyu nawe ati: "Yesu nashimwe, Pastor, murakoze kuba munsenge. Jewe mu mutima wanje nari ndemerewe cyane, none nakiriye agakiza guhera uwo mwanya. Murakoze cyane, Yesu ashishikare kubasiga amavuta. Amen." Undi nawe ati: "Amahoro, Pastor Jackson, murakoze kudusengera, ndumvise inkomezi mu buzima, nishuwe cyane. Yesu aguhezagire. Ndi Venencia ku Muyaga." Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe, nanje mba mu Ngagara, ndashima ko nishuwe. Nari maze iminsi nsengera ko ngo nkugwa ko agasuzuguro ndimo, none mwasenze ndizeye ko nanje ndi mu bishuwe. Imana ihabwe icubahiro." Undi nawe ati: "Yesu ashimwe cyane, mwaransengeye, ndashima kuko Imana yaciye impa aho noba ndashize umwana wanje, none aho yara arahaba neza cyane." Oh, abayeho neza cyane. Ego, merci sana. Ego. Uyu nawe ati: "Mwarakoze cyane, nkabamba mu Kigobe, nahora nsambana, ariko kuvaho musengeye narabihevye." Oh, Imana ishimwe cyane. Undi nawe ati: "Namahoro, Pastor, mwaradusengeye twararangije amashuri yisumbuye. Imana ihabwe icubahiro." Oh, Imana ihabwe icubahiro cyane. Undi nawe ati: "Jewe ndashima ingene mwansengeye, ndi Rishare wo kumuyira mu Kanyosha. Mubandanye mudusengera." Egome. Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe, nanje ndashima Imana ko nubatse imyaka 7 mba mu rugo ata mwana n'umwe mfise, gushikaho umutware wanje anyirukana ndataha, acazana uwundi mugore, nanje nca ndaronka uwundi mugabo, nkaba nibungenze. Kubera mwadusengeye ndashimira Imana cyane n'abakozi bayo batubaye hafi mu masengesho. Imana ninteturuye aha." Imana yabwa icubahiro cyane kuri ivyo yakoze. Turacabandanya rero tubashikiriza ivyo tubateguriye, tukabandanya tubasomera ano ma message ko bishuwe, babandanya batubwira ivyo Imana yabakoreye. Reka dusome iyindi message. Uyavuga ati: "Bwakeye, mwaransengeye narakize, Imana ibongereza inguvu. Hanyuma akazi nakora karaheze, mubandanye munsengera nzoronke akandi." Uwundi yatwandikiye kuri 76 96 96 96 yavuga ati: "Yesu ashimwe, ndi mu Maramvya, ndashima Imana yo yankijije amaso, mwaransengeye kandi ndabishima, Imana ibahezagire." Amen, amen. Undi nawe ati: "Hari ikintu kintangaje, nari mfise ubwoba mu mutima, ariko numvise umutwaro naguhaye uwuhejeje, Imana iciye indemurura, ndagize akanyamuneza, muhezagirwe cyane." Amen, amen, amen. Undi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96 avuga ati: "Imana yaransubije mu munezero nahozemo, nibihererwe icubahiro, ni kubw'amasengesho yanyu." Amen, amen, amen. Undi nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, ndi w'Igitega, ku kazi kakazi narakaronse, ejo naratanguye gukora." Oh, Imana ihabwa icubahiro. Amen, amen. Undi nawe ati: "N'amahoro, ndashima Imana, jewe ndi mu Ngagara muri quartier 4, kandi Imana nibahezagire kuko imitwaro nari mfise yishuwe igihe mwasenga." Oh, amen, amen. Undi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96 96 yavuga ati: "Ndagize mwiriwe, ndi mu Buterere, ndabashimiye pastor ukuntu mwansengeye, umutwaro nari mfise w'ibikoresho by'abana none byarabonetse, Imana ihabwe icubahiro, ndi Jivan." Oh, Imana ibahezagire cyane. Undi nawe yatwandikiye kuri 76 96 96 96 n'uyu yavuga ati: "Bite pastor, ndabaramukije, nishimye cyane kubw'umutwaro nari mfise mwafashije gusenga, Imana irabikora, ndamenya ubu ndi mu w'9, ndavuze ngo Imana ihabwe icubahiro, ibandanye ibaha umugisha." Amen, amen, amen. Undi nawe ati: "Imana ishimwe, mwarasengeye ndaheba gukunda inkumi ntarubaka, ndi wo mu Kayanza." Oh, Imana ihabwe icubahiro. Undi nawe ati: "Bite pastor, ndi Egide Imwaro, nukuri narabakengurukiye cyane, mwaransengeye ndaronka akazi, Imana ibahezagire." Oh, amen, amen. Uyu ati: "Amahoro mukozi w'Imana, ndi Victor Ingozi, mwarasengeye mudamu wanje yaragwaye na mama yaragwaye cyane, murakoze." Oh, Imana ishimwe cyane, ntatomoye neza ko bakize. Undi nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, ndi Samson, mwaransengeye mfise umutwaro w'urubanza muri sentare, none Imana yarabikoze ndarutsinda, Imana ihabwa icubahiro." Oh, amen, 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 amen. Undi nawe ati: "Ndabashimiye kuba mwaransengeye mariage yanje ikaba yagenze neza, ariko nta n'umwe wo muri famille yanje yaje, n'ubu nta n'umwe araza no kundaba, ariko Yesu yarabikoze, Yesu aguhezagire." Oh, amen, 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 amen. Undi nawe ati: "Bite mukozi w'Imana, mwarakoze kunsengera nararonse umwana, Imana ibahezagire, nkaba mba Igitega, komine Giheta." Oh, Imana ishimwe cyane ko yaguhaye umwana, mbwa ntihatudondoreye ingene ikiringo wari umaze utaravyara. Undi nawe ati: "Yesu nashimwe pastor, Imana ikongera amavuta, umugisha, inkomezi, ukwitanga mukora mufashije abantu kubw'imitwaro ikishurwa, Imana ibahezagire, ubu rero wa mutwaro warishuwe, ndi uwo mu Gatumba." Oh, Imana ishimwe cyane. Undi nawe yatwandikiye avuga ati: "Yesu ashimwe pastor, mwarakoze kunsengera, Imana yaranyishuye, nararonse amahera yo kubaka misiyoni." Ah, Imana ihabwa icubahiro cyane ko yabikoze. Amen, amen. Undi nawe ati: "Yesu ashimwe mukozi w'Imana, ndi Munyakabiga, nitwa Leonari, mwarasengeye ndaronka akazi, Imana ibahezagire." Amen, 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 amen. Undi nawe ati: "Amahoro pastor, jewe mwansengeye ngwaye urutoke, none numva nakize, Imana ihabwa icubahiro, ndi Bukuru mu Gihosha." Undi nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, jewe ndi Jeremy Hamanda, bashimiye mwaransengeye, ku byo mwansengeye ko narabonye ikiganza c'Imana nico kiriko kirakora." Oh, Imana ihabwa icubahiro. Uyu nawe ati: "Ni sawaga mukozi w'Imana, nukuri nanje mwaransengeye ndishurwa, ndi Frediane." Oh, amen, amen, amen. Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, nitwa Akimana, nari ngwaye mu gatuntu." None ndakize mu izina rya Yesu. Imana ibahe umugisha. Oh, amen, amen, amen. Uyu nawe ati: "Ndi Manyusi Ingozi, mwaransengeye, nari ngwaye estomac, none ubu narayikize. Imana ibahe umugisha." Oh, amen. Uyu nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, ndi Leonce, nari ngwaye umusonga, none ubu urakize." Oh, Imana ihabwe icubahiro. Ati: "Imana izo kugire neza, iguhe amavuta n'umuryango wawe wose." Oh, urakoze cyane. Undi yishuwe n'uyu yatwandikiye kuri 76 96 96 96 96, ati: "Imana ibandanye ibansigira amavuta, ko nanje mwaransengeye ndakira aho nari ngwaye mu ivi. Yesu abahezagire." Oh, Imana iguhezagire nawe. Uyu nawe ati: "Imana ishimwe pastor, ndinze Imana mu Rusube." Mu Rusube sinzi ko ari he. "Nari ngwaye amaboko yarandya cyane, nkarwa ibinyanya." Uwundi nawe yishuwe n'uyu avuga ati: "Mwiriwe neza pastor, ndashima Imana kuko umukunzi wanje yaragwaye none arakize. Ndi Leonidas umutumba mu Kabezi, imutumba mu Kabezi." Ah, okay. Undi nawe ati: "Mwarakoze kunsengera, jewe narumusuma, narumunywatabi, narumusambanyi, none mwaransengeye ndakira. Na mama yararwaye muramusengera arakira ukuboko. Yesu yakoze, Yesu abahezagire." Oh, amen, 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 amen. Undi nawe yishuwe n'uyu yatwandike kuri 76 96 96 96, ati: "Yesu ashimwe, ndashimira umwami Yesu kuko arankijije. Ukuntu nari fise umutwaro, none uraheze ubunyene. Pastor, ndagushimiye, ndi wo mu Buyenzi." Oh, Imana ishimwe cyane. Ubundi nawe ati, uyu nawe ati: "Mukozi w'Imana, waransenge nawe waranshaka ko noronka ikibondo, none ubu narasamye. Imana ihabwe icubahiro." Oh, amen, amen, amen. Undi nawe ati: "Shalom, shalom, nanje umugongo wahora umbabaza, numva norohewe. Imana ishimwe. Ndi Bukuru Elias, commune Kabarore, province Kayanza." Oh, Yesu aguhezagire cyane. Undi nawe ati: "Ndi George mu Kayanza, ndashima Imana kuko ubutumwa nabuhawe na Radio Ivyizigiro, ni naho nakirijwe." Oh, Imana ihabwe icubahiro. Undi nawe ati: "Yesu ashimwe pastor, nanje ndashima Imana cyane kuba narishuwe. Ndi mu Kamenge, mwaransengeye, ubu ndibungenze." Oh, Imana ihabwe icubahiro cyane. Amen, amen. Undi nawe ati: "Yesu ashimwe, nashaka ndabashimire cyane gose. Papa, warakoze cyane kudusengera, Yesu aguhezagire." Amen, amen. Undi nawe yatandikiye kuri 76 96 96 96 96, yavuga ati: "Murakoze cyane kuba marasengeye umuvyeyi wanje, yaragwaye amaso, agwaye n'umutima n'umugongo, ariko amaso yakize, asigaye ibyo bindi." Ah, nabyo turaza gusenga, Yesu araza kugira icyo akoze. Ubundi nawe ati: "Imana ihabwe icubahiro kuba mwaransengeye nkakira umugenja sinikoma." Ndibaza agomba kuvuga umugenza, sinzi, "sinikoma, ariko kuva ejo n'amahoro. Imana ibongere inkomezi." Ah, amen, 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 amen. Undi nawe ati: "Shalom, shalom, nagomba gushima Imana kuba mwaremeye kunsengera. Je nari ngwaye amaherehere mu maso, yaza ari menshi cyane, ariko ubu ndabona igitangaza c'Imana, narakize. Mwarakoze cyane ku kuntu mwemeye kunsengera, iyo yari ntahe yanje." Oh, amen, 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 amen. Imana ishimwe cyane ku bantu batanga intahe. Hari abandi Yesu yagiriye neza badashaka gutanga intahe, ariko birakwiye twese ko dutanga intahe y'ivyo Yesu yakoze. Undi nawe ati: "Amahoro, ndashimye ukuntu mwadusengeye, ubu turashima, imisonga ubu yaheze. Murashishikare kutusengera." Oh, ego cyane, ego. Turabona rero ko umwanya wihuse cyane. Uyu mwanya ndabona ko amasaha twategekanije kino kiganiro araheze. Uno mwanya rero ubutumwa, nizere ko washoboye gufashwa mu buryo ubu canke ubundi. Message tutasomye reka tuzosome uwundi munsi nk'aya mango. Yesu abandanya abagirira neza, Yesu abandanya abitwararika, Yesu abandanya baba hafi, mugire ibihe vyiza. Yesu abandanya bagwanirira, kandi ufise umutwaro ntutinye kutwandikira, utwandikire natwe turaza gusengera. Uwishuwe urashobora kutwandikira kandi kuri izo nimero nyene uraza kuzumva kandi zivugwa, kandi ikindi naco no kuri WhatsApp urashobora kuturungikira audio, birashobora kudushimisha cyane. Yesu aguhezagire. Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake. Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe égale musabe icyo mugomba cyose kizobabera kuba. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati: "Wumva ugomba gukira nimugwaye?" Muhejeje kumviriza ubutumwa bwiza mushikirizwa na Pastor Jackson Nkeshimana. WhatsApp yiwe ni 76 96 96 96, 76 96 96 96.